Góðan daginn, velkomin í upptöku fyrir námskeiði aðferðarfræði 2, inngangur að tölfræði, FEL 306G. Þetta fyrsta upptaka af nokkrum SPSS, tölfræðiforritið. Þessar upptöku verða bútað svolítið mikið niður, bæði til þess að auðvelda ykkur að sækja eitthvað tiltekið efni í upptökunum, þannig þurfum við ekki að fari gegnum mjög langar upptökur heldur verður þetta búta niður eftir hérna efnisinnihaldi og svo ætla ég líka búta þetta niður til þess að auðvelda mér þessa upptökur af því ég búin að byrja núna líklega 8 sinnum upp á nýtt af því ég segja einhverja vitleysu í leiðinni SPSS er þess að tölfræðiforrit sem við ætlum að læra á í þessu námskeiði það kemur út ný útgáfa af SPSS cirka einu sinni ári Núna þegar þessi upptaka gerð þá erum við að vinna með SPSS 20 Það gæti verið komin í útgáfa þegar þið hlustið á þessu upptöku en þið gæti líka mögulega verið með aðganga eldri útgáfa og ég alveg handviss að það hægt að vinna þessi verkefni klára þetta námskeið með eldri útgáfum alveg niður í útgáfu 11 er í nokkuð vissum jafnvel eldri en þið verðið þá ef þið alltaf nýti ykkur það að hafið aðganga SPSS eldri útgáfa SPSS heima eða í vinnu eða annars staðar þá verðið þið bara átt ykkur á því að útliti breytist lítilega með mjög sömum nýjum útgáfum og par smá áherslu breytingar við og við sem koma en eins og ég segi það hægt að klára verkefnin í þessu námskeiði fyllilega með eldri útgáfum.